Zoro si zebra yang mencari garisnya. Di sebuah padang luas bernama Sabana Aruna, hidup seekor zebra kecil bernama Zoro. Namun, Zoro berbeda dari zebra lain, tubuhnya putih polos tanpa satupun garis hitam. Setiap pagi, ketika kawanan zebra lain berlarian di padang rumput, mereka tampak seperti ombak belang yang bergerak indah di bawah cahaya matahari. Zoro selalu tertinggal di belakang, berusaha menutupi tubuhnya dengan lumpur agar tampak seperti mereka. Lihat, garisnya aneh, hilang semua, seru seekor zebra muda lain sambil tertawa. Zoro hanya menunduk. Ia tidak tahu mengapa Tuhan memberinya tubuh polos. Namun di dalam hatinya, ia percaya pasti ada alasan di balik semua perbedaan. Suatu sore, badai besar datang melanda sabana. Petir menyambar, angin berputar seperti serigala yang menari. Ketika badai reda, Zoro menyadari semua kawanan hilang. Ia sendirian di tengah padang rumput basah. Hanya ada bintang-bintang yang menatapnya diam. Kalau aku tak punya garis, mungkin aku bisa membuatnya sendiri, gumam Zoro pelan. Ia memutuskan berpetualang mencari garisnya bukan di tubuhnya, tapi mungkin di dunia luar, di tempat yang penuh warna dan cerita. Keesokan paginya, Zoro tiba di tepi hutan pelangi. Di sana ia bertemu seekor burung besar bernama Liri, yang sedang melukis langit dengan sayapnya. Saat Liri terbang, bulunya memercikan warna merah, biru, dan hijau berkilau. Wah, warnamu luar biasa, kata Zoro kagum. Kau juga bisa punya warna? Kalau kau mau, kata Liri sambil tersenyum. Tapi warna sejati tidak didapat dari luar. Kau harus menemukannya di dalam hatimu. Zoro bingung. Bagaimana caranya? Liri tertawa kecil. Carilah sungai cermin di ujung sabana. Ia akan menunjukkan siapa dirimu sebenarnya. Perjalanan panjang membawa Zoro ke lembah penuh kabut. Di sana mengalir sungai tenang seperti kaca, memantulkan bintang-bintang di langit malam. Zoro menatap ke air dan terkejut. Ia melihat bayangan seekor zebra bergaris, namun ketika ia mendekat, bayangan itu memudar. Dari dalam air muncul suara lembut. Garis bukanlah tanda luar, tapi jejak dari kebaikan dan keberanianmu. Air pun mulai berputar, menampilkan bayangan Zoro membantu hewan-hewan kecil selama perjalanannya, menggiring anak kijang tersesat, menolong kura-kura menyeberang, berbagi rumput dengan burung unta lapar. Dari setiap perbuatan baik itu, perlahan garis-garis perak mulai muncul di tubuh Zoro, berkilau lembut di bawah sinar bulan. Zoro menatap tubuhnya yang kini bersinar lembut, bukan hitam, bukan putih, tapi garis cahaya yang memantulkan pelangi di malam hari. Ia berlari kembali ke sabana. Tempat kawanan zebra sudah mencarinya dengan cemas. Ketika mereka melihat Zoro, mereka terdiam kagum. Garismu bercahaya, itu bukan garis biasa, kata Zoro tersenyum. Ini garis dari hal-hal baik yang aku lakukan. Sejak hari itu, setiap kali malam tiba, Zoro memimpin kawanan melewati sabana. Garis-garis cahayanya menjadi penuntun bagi semua zebra lain agar tidak tersesat dalam gelap. Beberapa minggu setelah ia menemukan garis cahayanya, sabana Aruna kembali damai. Namun, suatu malam, angin dari arah timur berhembus membawa bisikan aneh. Cahaya yang tak dijaga bisa padam. Zoro terbangun. Garis-garis peraknya bergetar lembut, seolah merasakan sesuatu. Dari kejauhan, langit timur tampak gelap bukan karena malam, melainkan awan hitam yang bergerak pelan seperti kabut hidup. Keesokan paginya, para zebra mulai resah. Rumput mengering lebih cepat dari biasanya. Burung-burung terbang rendah dan matahari tampak redup. Zoro menatap ke cakrawala dan berbisik, mungkin inilah saatnya aku menjaga cahaya itu. Bukan hanya untuk diriku, tapi untuk seluruh sabana. Ia pun memutuskan pergi lagi. Kali ini tidak untuk mencari sesuatu, tetapi untuk menyelamatkan sesuatu. Dalam perjalanannya ke timur, Zoro tiba di lembah berdebu. Di sana ia bertemu seekor kura-kura raksasa dengan punggung retak seperti tanah kering. Aku adalah Tumo, penjaga waktu sabana, kata kura-kura itu perlahan. Awan hitam yang kau lihat berasal dari lembah lupa, tempat semua makhluk melupakan kebaikan mereka sendiri. Zoro menatap kagum. Bisakah aku menghentikannya? Tumo tersenyum.
Kau tidak bisa menghentikan lupa, tapi kau bisa mengingatkan mereka akan cahaya dalam diri mereka. Sebelum Zoro pergi, Tumo membuka cangkangnya, memperlihatkan pasir berkilau. Ambillah sedikit pasir waktu ini. Jika kau menebarkannya di tempat yang gelap, cahaya kenangan akan kembali. Zoro menerima butiran pasir itu dengan hati-hati. Setiap butirnya bersinar lembut, seperti bintang yang jatuh ke bumi. Hari ketiga, Zoro tiba di perbatasan lembah lupa. Langit di sana kelabu, dan hujan hitam turun perlahan, bukan air, tapi tetesan seperti tinta yang membuat semua warna memudar. Ia melihat jerapah, rusa, bahkan burung flamingo semua berubah kusam dan kehilangan senyum. Mereka menatap kosong, seolah lupa siapa mereka. Zoro menatap pasir di kukunya. Mungkin ini saatnya aku mencoba. Ia menaburkan pasir waktu ke tanah. Angin berputar, dan cahaya kecil muncul di sekelilingnya. Satu persatu hewan menatapnya lagi. Mata mereka perlahan bersinar. Namun, tiba-tiba awan hitam itu bergulung marah, membentuk wajah besar yang berbisik. Kau tak bisa melawan lupa, zebra bercahaya. Zoro berdiri tegak, tubuhnya memancarkan sinar yang lebih kuat. Mungkin tidak, tapi aku bisa mengingatkan dunia. Ia berlari menembus kabut itu, dan setiap langkahnya meninggalkan jejak cahaya di tanah. Semakin jauh Zoro berlari, semakin terang garisnya bersinar. Garis itu kini bukan hanya perak tapi bercampur warna pelangi dari sayap lirih. Burung pelukis langit yang dulu pernah menolongnya. Burung-burung muncul dari balik awan, membawa kilau dari segala arah. Mereka menyebarkan cahaya Zoro ke langit, hingga hujan hitam berubah menjadi hujan cahaya. Hewan-hewan di sabana menengadah, dan perlahan warna-warna mereka kembali. Lembah lupa pun bersinar seperti cermin besar, memantulkan pelangi di seluruh padang rumput. Zoro menyelamatkan kita, teriak seekor anak zebra kecil. Namun Zoro hanya tersenyum lemah, cahaya tubuhnya mulai redup. Cahaya bukan untuk disimpan, tapi untuk dibagikan, katanya pelan sebelum jatuh ke tanah. 3 hari kemudian, seluruh sabana berkabung. Zoro tak terlihat dimanapun. Namun pada malam ketiga, garis cahaya muncul di langit, melingkari bulan seperti pelukan besar. Burung liri menatap ke atas dan berbisik, dia tidak pergi. Ia menjadi bagian dari langit agar kita tak lupa pada kebaikan. Sejak itu, setiap kali zebra lahir, mereka memiliki garis baru di tubuhnya berbeda satu sama lain. Para tetua percaya, setiap garis itu adalah jejak dari cahaya Zoro yang menjaga sabana dari langit. Tahun-tahun berlalu, sabana Aruna tetap hijau, dan hujan pelangi datang setiap musim semi. Anak-anak zebra sering bermain sambil menatap langit dan berkata, "Lihat, garis di langit." Zoro sedang tersenyum, dan setiap kali malam sunyi datang, garis-garis di tubuh mereka berpendar halus, seperti mengingatkan, selama kebaikan masih hidup, tidak ada cahaya yang benar-benar padam.